Lolu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. This is therefore a moment for a robust and honest assessment of where we are in achieving unity, peace and prosperity. Lubhiyozela ngendlela ezahlukeneyo usuku lokuqaphela elizwekazi e-Afrika. We can't respond with a simple fact that this song, Kill the Poor, Kill the Farmer, was approved by the Constitutional Court. Inkokeli FF uJulius Malema ilikhusela igwiji elithi Kill the Poor, Kill the Farmer isithi eligwiji lafunyaniswa lisemthethweni inkundla yomgaqo-siseko. Kwezemidlalo kuququzelelwe iligi yevolleyball kwilali zasesikhukhune ukunceda ulutsha lohlukana nobundlobongela utywala neziyobisi. Xabisa ixesha kuzele xesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malube nani ma-Afrika. Abamele imibutho eyahlukeneyo yamalungelo oluntu nemanyano eGauteng bangene kuhambo lwembumba noluqaphela umhla wokubhiyozela iAfrika weminyaka le ongumhla wama-25 kwinyanga kaMeyi. Basuke eMary Fitzgerald Square eNewton baya eConstitution Hill eBramfontein eGauteng. Uhambo ngamxhelomnye lusilwa zonke indidi zenzingo intswela bulungisa noxinzelelo lwenzeka kwilizwekazi iAfrika ngoku kuhlatywa ikhwelo lokudibanisa amaphulo aququzelela ubuntu ukuze iAfrika ibenye. We're telling the governors, the local presidents that people, if you're not doing what you're supposed to do, the people are going to do on your behalf what you're supposed to do. Lemibutho ithi nangona izigunyamandla zolawulo zitshintsha impilo zoluntu zona zihlala zihleli kwaye zingatshintshi ziba maxongo ingakumbi ukungalingani kwezoqoqosho. We ought to be united because the future of this continent depends on the unity of the working class as the only force that can defeat neocolonialism, that can defeat imperialism, that can overthrow dictatorship in Swaziland. We launch a movement to demand that the global north, all the colonizers, pay back what they took from Africa. In essence, we are saying that there must be an end to the last absolute monarch in Africa, an oppressive regime in Swaziland. And we're also saying that it's not just about Swaziland, but there are many struggles in the African continent. ICOSATU iphinde yaphosa amazwi ayo kumakhulukhulu abantu abebezimase olusuku kulonyaka. Whilst Africa belongs to all who live in it, we must live in each and every African country and observe the rule of law in that particular country. Usuku lweAfrika nolwaqalwa ngokusesikweni ngonyaka ka-1963 apho kwasungulwa eyaziwayo iAfrican Union ubumbano lweAfrika nebhiyozelwa ngomhla we-25 kaMeyi minyaka le. Ukanti Thabo Mbeki Foundation ibambisene neJulius Nyerere Foundation sibambe umsitho wokubhiyozela olusuku leAfrika laminyaka le eDar es Salaam eTanzania. Lo msitho uhlanganisa igokheli kunye nengcala ezivela kwelizwekazi ukuze kuphononongwe inkqubela phambili elizwekazi eAfrika kunye nekamva lalo. Nenginginya wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Thabo Mbeki uthe ukuze kukwazi ukuqaphelwa usuku lweAfrika kufuneka kukhankanywe kwingxoxo ezigxile kwimiba ebalulekileyo kwaye kukwazi ukuthathwa amanyathelo aza kulungisa iimeko ezichaphazela iAfrika iphela. In order to mark Africa Day, let's also discuss Africa, hence the Africa Day lectures. So they can focus on one or another matter of the continent to say where are we and what should be done. I'm very, very glad indeed that now we are here in Tanzania. We should have been here long before. Ukwathe eliphulo lokubhiyozela iAfrika malingapheli kwilizwe laseTanzania koko lizule nakumanye amazwe kwinjongo zokwenza imanyano kwiAfrika. Uphinde wagxila nakumazwe enkokheli esemagunyeni ezimbongoza ukuba agxile kwimiba yokulungisa iAfrika ingakumbi xa ethatha umhlala phansi. When you retire,
you must continue to focus on these African challenges. They were saying to me that you know very well that as a continent we've adopted many policies, good policies for the future of Africa. The big deficiency is that there are very few people to implement those policies. And so they were saying to me, therefore, when in your retirement, attend to this matter. Kusenjalo emvezo ngasemthatha eMpuma Koloni ibingwashiywa imibalabala ngethuba eliphondo libhiyozela usuku leAfrika nolwaziwa njenge-Africa Day. Imvezo indawo yokuzalwa engasekhoyo uba uNelson Mandela. Inkokheli zephondo izifundiswa nenkokheli zemveli kunye nabahlali zizimaze lo msitho obuyimbalasane. Namhlanje bekugquba nje umculo wesintu, ukutya kwesintu kwanesinxibo sakwantu. Nabantu abavela ngaphaya kwemida yeli bebelizimasile litheko. Bebehlanganisene kwindawo ekwazalelwa kuyo uMadiba benjongonye ukugcina ubuntu babo. Sifune uba olusuku lisetyenziswe uba lijongisise ezinto zehlele iAfrika eziye zanyanzelwa kuthi. Umzekelo uba ujonga i-boundaries imida yasekwa apha eAfrika ayenziwa ngasithi. It is a day that calls for celebration. I mean, it's a day that is celebrated all across the continent. It is very important as well. I mean, the fact that we are in South Africa, knowing the past of this country, all the struggles and stuff, the African Day actually then brings us to that, reminder. Impuma Koloni ibalwa phakathi kwamaphondo ahlelelekileyo kweli nalapho abantu abaninzi bathwaqwa linxele likakhetsekile. Kusetyenziswe lo msitho wanamhlanje ukugxeka imikhwa efana nodlwengulo, ubundlobongelo obuphenjelelwa sisini kwanokubulawa kwamanina. Sibhiyozela lisuku namhlanje phantsi kwento yobana kufuneka kubekho ubulungisa. Ubulungisa ke abusoze bube khona noxolo njengoba wetsho noTata Madiba. Uxolo lusoze libe khona bungekho ubulungisa. Abahlali bakwasebenzisela iqonga ukuqaqambisa isakhono sabo ngelixa abanye befuna kunqandwe ulwaphulomthetho kwiilali zabo. Today ndizo exhibita umsebenzi wami kule Africa Day. I'm a fashion designer, but I'm versatile. I'm doing everything. Limanyano sidibane sonke sile Africa. Kungabikho inhlukwane. Isho lento. Lo mbhiyozo ukwanika imbeko ilifa elishiwe nguMadiba lobuntu, uxolo nomanyano kwanokulwela abo bacinezelweyo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuMvezo eMthatha. Njengokuba kuqatshelwa usuku leAfrika amanye amaqela ezopolitiko alichithe olusuku egaya inkxaso yonyulo. Inkokheli yeFF uJulius Malema ibigaya inkxaso yonyulo lovalo zikhewe ekopisi eFreystata. Lo gama usosiba jikelelo MK Party uFloyd Shivambu yena ethe waqaphela olusuku ngokwenza intetho yesifundo. Usosiba jikelele womkhonto wesizwe party umnumzana Floyd Shivambu wenze intetho yesifundo ethembisa kwiMpumarandi ukuphawula olusuku lokuzingca ngobuAfrika. OkaShivambu uphawule ukuba eliqela kufuneka lisebenze nzima uqinisekisa ukuba abemi belilizwe bakhululeka ngokupheleleyo. Let's constitute ourselves as umkhonto wesizwe to fight for our total freedom. Because the African National Congress has been fully captured, it was demonstrated with what they were doing there in America. Kusenjalo inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukhusela ukucula ingoma uKill the Boer nokwachazwa njengokusemthethweni nokuvumelekileyo inkundla yomgaqo siseko. OkaMalema uthe ibe zintloni intlanganiso yegqiza loMzantsi Afrika elikhokelwe ngumongameli Cyril Ramaphosa kunye nomongameli Donald Trump neqhutyelwe kundlunkulu waseMelika. Ethetha nabaxhasi be-EFF ekopisi zeFreystata OkaMalema uthe umongameli Cyril Ramaphosa uphanzile ukumela ilizwe loMzantsi Afrika ngethuba umongameli Donald Trump ebonisa ividiyo yakhe ecula ingoma uKill the Boer njengobungqina bokuba ngokwenene kubulawa amafama amhlophe eMzantsi Afrika. I will never be intimidated by Donald Trump. If they were not gossiping about me, they should have called me into that meeting. I would have answered everything
that Donald Trump wanted from us. He can't respond with a simple fact that this song, Kill the Boer, Kill the Farmer, was approved by the Constitutional Court. Ukanti umbutho we-African Transformation Movement ubambe imibhiyozo ye-Africa Day kwibala iPetrus Molemele eBloemfontein eFreystata. Umongameli walo mbutho umnumzana Vuyolwethu Zungula uthe babambisene nombutho i-MK Party nanjengoko le mibutho mibini inenjongo ezifanayo zokukhulula abantu ababophelelekileyo kweli lizwe. When we embrace this unity, masazi ukuba i-unity yomuntu omnyama is a matter of life and death for majority of our citizens. Ukanti amaqela ezopolitiko aligxeke kabukhali kroba abathile lokuvulela inkampani Starlink ukuba isebenze kweli loMzantsi Afrika ingahambisani nomgaqo-nkqubo we-broad-based black economic empowerment. Oku kusemva kokuba umphathiso wezonxibelelwano egunyazise umqulo nokuvulela inkampani Starlink yesinana saseMelika u-Elon Musk ukuba isebenze kweli. Sihlabele mgama nendaba zethu umphathi wezicwangciso nophononongo kwi-ofisi kamongameli uMaropena Ramokgopa uthi i-G20 iza kunceda amazwe ukuba afumane indlela eziza kunceda kufikelela kwimfuno zophuhliso kunye noqoqosho. Ukanti iqela lesithathu le-G20 lokusebenza ngezophuhliso lihlangene ezikwanzi KwaZulu-Natal kwintlanganiso yeentsuku ezintathu ukuze kuxoxwe ngemiba etshisa ibunzi nengundoqo kwihlabathi. Kulindele ukuthi ezinsukwini ezintathu ezizayo izithunywa kanye nezinhlangano ezivele emazweni e-G20 zizoxoxa ngezindaba ezahlukene ezithinta amazwe asathuthuka. Kuzohlonzwa izinto ezithinta umphakathi ezibalulekile, ukuthola uxhaso lwalemizamo kanye nokuthuthukisa ukuqina ekuhlinzekeni ukuvikeleka komphakathi. Ungqongqoshe unkosikazi Maropena Ramokgopa uthi leli thimba lizogxila kakhulu ekulahlekeni kwezimali ngokungemthetho kanye namaphutha okuvikelwa komphakathi emazweni e-G20 njengoba lokhu kuphazamisa ukuhlinzekwa kwezidingonqangi. Of course, yokuqala will be lento ekuthatha bayithi illicit financial flows where imali yaphuma la eAfrica yaphuma ku-developing countries and asikwazi ukuthi sazi ukuthi iyapi. Leyo mali siyayidinga ukuthi sikwazi ukuthi silungise izinto zezikolo, ze-health and other social issues. uRamokgopa uthi kulomhlangano kuzophinde kudingidwe izindlela zokusheshisa uhlelo lokufinyelela kulokhu abakubiza ngama-Sustainable Development Goals. Less than 20% of the SDGs have actually been reached. And that is the report that we got last year from the UN. As a result, obviously, us as South Africa, we are also less than 20% because the SDGs are obviously also aligned to the NDP as well. Isivumelwano esophothulwa kulomhlangano sizoyiswa emhlanganweni ongqongqoshe ozobanjwa ngoJuly ukuze kuphume isimemezelo esizosetshenziswa. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC ezimbali. Kusenjalo umphathiswa wezenzululwazi nobuchwepheshe uNjingolo ziBlane Nzimande uhlabe ikhwelo lomanyano kwiinkokheli zase-Afrika zesihlala indima kwingqungquthela ezayo yamazwe G20. Ukuthethi oku kwintlanganiso yeenkokheli zenzululwazi zase-Afrika kwingxoxo-mpikiswano ye-G20 eqhubayo kwiyunivesithi yaseMpumalanga eMbombela. Abathunywa abaphuma kwimbumba yamazwe e-Afrika i-AU namazwe angamalungu e-G20 bangongelene phantsi kophahla olunye. Phambili kwingxoxo komeleza ubumbano nensebenziswano phakathi kwamazwe e-Afrika kuqhutywe uphuhliso kukhuselwe ukuzimela kusitshulwe neencambu zonke iindidi zobukoloniyali kwilizwekazi. Abaholi balamazwe angamashumi nangaphezulu bazobe behlangene keGoli kodwa sinezinto eziningi esizenzayo ezikuyizona ezizohambe ziyongena einqumeni esifisa ukuthi zithathwe emhlanganweni omkhulu. Abathunywa baphuma kumazwe ngamazwe bathi baza kufuthelana ngamava kule ndibano. As Africa Union Commission, we have opportunity for advocacy. We have opportunity to link up with partners, with government, because we need this ownership from our government. University yaseMpumalanga ithi ibalulekile indima yale ntlanganiso.
It's become really of high concern that in many cases policy is made without the real evidence, without the contribution of academia. The Department of Science, Technology and Innovation has really been responsive to this need in general. Umphathiswa ukwathe kubalulekile uMzantsi Afrika ubazi abahlobo bawo benene kumazwe ngamazwe. Thina izifo eziningi esinazo la asinayo imigomo ama-vaccines esiwakhala siyahamba siyocela phesheya sifuna ukuthi ke kulekelelwane ukuthi lento sikwazi ukuthi siyenze la njengoba sisiqalile thina siyiningizimu Afrika. Iza kutsho njalo le nhlanganiso de kube ngulwesine. Isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni lithi liqweba amaqhinga okuqinisekisa umdla wolutsha uhleli kumathiyala encwadi namaziko agcina imbali. Ezicwangciso sibandakanya ukuqubisana nokungafundi kunye nokunika umfutho kubantwana abafunde. Ukanti elixesha lobuxhakaxhaka libe nempembelelo eqhoqayo ekubeni ulutsha luwakhathalele lamaziko. Iphondo libhiyozela i-International Museum Day ngokutshintsha umzi wogcino-mafa we-Fort Beaufort. Ngoku ithiwe ngegama likaNkosi Jongo Sobomvu Maqoma nowadlala indima ebalulekileyo kwimfazwe zephondo ngeminyaka yi-1700s. Zindawo ezinjena apho iphondo lijolise ukugcina imbali apho ulutsha lungafunda khona. Abantu bakuthi siyabakhuthaza ukuba mabazisebenzise bazofunxa kulwazi olulapha kodwa baqinisekise into yokokubana bayazikhusela bayayigabisa ukubaluleka kwezi centers ukuze abantwana ingabi ezi centers zindawo abacinga ukubana bangazongmosha kuzo. Ukanti abafundi abathathe inxaxheba kulo msitho bathi bafunde lukhulu. Incwadi zinceda ngoba ndifumane ulwazi oluninzi olungqindinile kunto ndinalo endilibonayo pha ezifowunini. It was quite an experience for me because I've learned that in being in the museum for me, it really taught me that we have history and we are engaging a lot with how our forefathers in the history have used certain objects and European Huguenots, how they used weapons at wars and all that. Kusenjalo urhulumente wephondo ukwathi uzimisele kulungiseni amathala encwadi akwimeko amaxongo kunye nendawo zogcino-mafa. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kwaMaqoma. Ulimo lwembonyambonyo ye-avocado ngolwasemzini luyakhula kwingingqi iGarden Route eNtshona Koloni. Imozulu yale ngingqi yenza ukuba kuvunwe ukuqala ngoSeptemba kuya kutsho ngoFebruary. Ezi ziqhamo zithengwa ngamandla nakumazwe angaphandle aquka eEurope. Umkhwezo weGarden Route usakhasa kwimveliso ye-avocado kweli. Ukususela ngonyaka ka-2017, eli candelo likhule ukusuka kwiihektare ezili-135 ukuya kwezingaphaya kwe-1,400 ngoku. Kunyaka ophelileyo, kuvunwe iitoni ezingama-3,000 kule nqila kwaye eli nani kulindeleke liphindeke kabini kwisivuno esizayo. What it's done is it's taken avocado production in South Africa into the off-season. So in the Lowveld we have production from March until September, and in the Southern Cape from September till almost the middle of February. Ngenxa yokuthatha ithuba phambi kokuba ibole, iavocado yohlobo lweHass yiyo elinywa kakhulu apha. Omnye wabalimi ngumgqatswa wembasa yomfama osemtsha otshатsheleyo kumsitho weAgri Western Cape. I think George is still young and growing. I think there's a lot of opportunity. There will be coming some challenges, I think, on the way. But the market's looking good at the moment, so I think it's going to be a good area for Abbas for a while. Ubuninzi bezi avocado zithunyelwa kumazwe aphesheya, ingakumbi kwilizwekazi iEurope. Kutshanje kuthunyelwe iitoni ezingama-21 okokuqala eShanghai kwelaseChina. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Hobasi eGeorge.
Ezemidlalo likhubalo lophuhliso lolutsha nokulithintela lungagaxeleki kulwaphulomthetho. Ukukuthethwe lumanyano lomdlalo wevolleyball esikhukhune nesebe lezemidlalo nenkcubeko eLimpopo. Lamacandelo aququzelele iligi yevolleyball kwilali zasesikhukhune ukunceda abantu abantsha bohlukane nobundlobongela utywala neziyobisi. Eliphulo likwakhuthaza uluntu likhathalele impilo yalo. Elilinge lijolise ekubeni abantu abatsha bebenento yokwenza bazikhwebule kulwaphulomthetho. Iligi yevolleyball ikokelela inkitha abantwana abaphuma kwinhlaningi yezikolo nelali eziphansi kwesithili isikhukhune. Izixhobo ezidingekayo kulomdlalo kwanamabala angekho mgangathweni seyimingeni, kodwa ulutsha aluphazamiseki. Abagqugquzeleli balithathela phezulu eliphulo. Ndinentshisakalo ngalomdlalo kuloko ndathatha isigqibo sokuququzelela ngalendlela ulutsha lusinda kwiimeko eziliqela kuquka ulwaphulomthetho neziyobisi. Abaqeqeshi bakhala ngoshokoxeko lweziseko ezisulungekileyo zemidlalo kule ndawo. Njengoko nawe uzibonela sidinga kuncediswa ngeziseko zophuhliso nezixhobo zemidlalo. Asimanga siyaqhuba ngoko sinako, kodwa sidinga ungenelelo lukarhulumente. Abalandeli balomdlalo bathi kuhle ukudibanisa ulonwabo nokomelela. Ndiyayithanda ivolleyball, ndifumana ukuzivocavoca ukuhamba nolonwabo kuthi xibilili noxinizelelo lwengqondo, umzimba uthi sa. Kanti nenkonzo yesipolisa idlale indima enkulu uqinisekisa ukuba eliphulo liyaphumelela. Deqonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa ezangomzozo ngolikamageba makube chosibele.